nangmani. Chwng tini chini o Upendra Nagar ADC Village Committee ni under khopjak. Chini Sendrai kamini chini takhuk Rakesh Debbarma bwsla, Robia Debbarma, cherai umor 6 years wngmano. Borok daily no samung khlai chalai jao, bigra nukhung sukjayani bagwi. Tini borok twi o sikamuk khocham thangtani, buman rogwi thangtani, twi o kwlwgwi kwlai tongmani kebo siliya. Aboni bagwi o chwrai tini bini langma chokha. Ai chini amchaini joto lukurok saharmani logi logi nang phainai phaikha. Belai no kha khamkha o chwrai naithok amswk torsaman jorao bini langma tini arikha. Chwng obono sao, buma bupha rokbo chwng omo hai khe chwrairokno naikolnani belai no nango. Phiyaba borok tini obab ni tongmani bagwi bwsano naikolna phano jora maliya, o sikamuk khochaui borok tini achina nangmani bagwi belai no omono belai kha khamkha. Tei bong nukhungo o kha khamani jorao chwng joto amchai lukurok tongo bong logio. Teibo kha khamani kok hwnkhe borok asa chukjaya, chukjakya, ekdom chukya, chukya nukhung tongphano se borok tini o nukhung nainaimani bongni family ni card bo APL se. Tini ang bongni oborokno ang notice khe tlangkha. Chwng bwskangni jorao dakti dakti no borokno nok rok rinani tei bongni APL card no chwng bahai khe borokno BPL swnamwi bongni manthaino tikhlainani abo chini daitto tongo. Chwng joto leaders rok chwng borokni bagwi chwng bwskango chwng samung khlainai. Tei o chwrai naithok omtwi khe thwimani nugwi chwng joto amchai lukurok kha khamjak. Tei chini jotono kha khamani bong nukhung logio tongo. Tei bwskango chwng borok naikolnani bagwi chini amchai joto lukurok chwng tiyar tongo. Kormabil block, Upendra Nagar, Sunraibari, 2 nong ward. Hingke borok atwi dhorona 9ta hoite 10ta ni time o borok buma songbai logi logi thalaima kho. Sikamuk khochana hinwi hingke aro kholai tongkha, borok yang tukulai tongkha hingke borok. Olo khe saimaya cherai bai cherai kwlwk lai tongkha hingke. Hingke olo khe saphano khochanani borok khochalai liya. Hingke parani borok rokno saui aphano olo phai pal pal thalaikha. Olo khe aphuru khochaui ekdom goma kha bono langma chojak. Hingke langma chojak man khe aphuru hospital o twlang laikha Baijal hospital o. Baijal hospital twlang kha aro doctor sao oti di daga langma kwrwi khe choi thang hinwi. Hingke aphuru khe kisa nogo twi phai phai. Karina hinwi naikha, hingke irok kari phano tei borok sana lama rok bo kwrwi kha ba. Tei takhai ko thwikha hinwi pastor rok khainani bebosta nai tongkha. Bini hingke dhorona 6 bosor rok wngkha na. Taklai class 1 o borti khaijak. Hingke chwraini bumung hingke Robia. Bini buphani bumung hingke Rakesh Debbarma. Hingke borok to agini simino chaya chukya, ekdom bo nok nukhung bo hamya. Hingke aswk ta je somoi wngwi thangkha, wngwi thang phano boni BPL card, hingke tei borok hai phano handicap se romjago borok. Hingke bongni bata rok bo maya. APL bo, APL card bongni, hingke tak bo borok eko ati kheno choli tong ta borok khaikhe ba mankha. Khe ba machaya borok bui kaisa kuisu kharokjagwi mairum rok kun somoi rogo rohoro. Ang niji soi bo waisa wuisu rohoro, hingke rang rok tongphuru khe ba kom bes 50 taka mairum 2 kg om rok khe rohoro waisa wuisu. Hingke sob dino ang bo rohoi maya, bui bo nai maya bo to. Hingke ati rok khe choli tongo. Hingke rega rok borok tabuk bo khas khailiya. Hingke